Y hagan algo. Rumbo a la cascada de qué, subí. Listo. Estén atentos a los letreros. ¡Viva el Subí! Agarren a la tía que se va a tirar. Ya que ahora voy a coger esos flores. Bueno, señores, llegamos a la comunidad del Subí. Ya estamos próximos al área de la cascada. ¿En dónde dejan el goyo? Aquí hay que venir con vehículo 4x4. Y se le ocurra venir en un sedán, porque queda sin chasis por acá. Bueno, aquí llegamos a la entrada de la cascada del Subí para la familia. Así que hay que caminar por aquí, por este sendero, como unos 15 minutos por ahí, de 12 a 15 minutos. Bueno, llegamos a la famosa cascada del Subí. El río, para allá está la cascada, hacia la derecha. ¡Qué belleza! Wow. Eso está rebaloso. Tómale una foto que allá al campamento. También así. ¿Ya te la tomaste? Era la modelo Bianca Quintero. Allá está,
Kelly.